Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar saqlaq arbo laer kur-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Dzeur yaf-euq heumyav jawr lafkhoer, aqduimaf Aqkaq Kalizaq ghawqmya gar ghawqmya mur, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu hawshuif dzaq-eu baw-iq janrghaq-euq mae, mrghaq-euq mae. Tiqgar aqnav maqjanr ghaq-a siq. Aerkhawf ni, iqnan Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu hawshuif dzaq-eu baw-iq mrghaq sharghaq dzeur-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu khawf jir ma laer khoergar taqbi jir. Aqmyanluf aqdui ha-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv noeqkeuv-aer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan ghaq yurgeuf laer ghae-eu Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Maqkuv sanqbof yawhuiq 9, yawzaq 47-anr nae 48-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr nga geugar narhaq-awr, nawq-euq myavnuiv tiqnuiv baqdanae nawr iqbax yamr-eu ngeur nar, myavnuiv khoernuiv kheufdov dzae-awq. Myavnuiv nyiq nuiv luf tsof-awr, shiqbuir lanma-anr bibiq puf-eu navmaqtser, myavnuiv tiqnuiv taef-aer tsof khawf, Miqyaer mirkhanq-anr ya urler-eu ghaq nawq-euq gharduq muiqdzaeq taef-a. Shiqbuir lanma lafkhoer aqyawfmaf-anr dzaq-eu luvtanq tiqjawr-iq maqshir-aer, aqyawfmaf-anr puiv-eu miqdzaq tiqjawr-iq maqmiv ir-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu garkawv, aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aernar, iqbax-euq haiq dui khavdui dui-eu garkawv pyeuf-eu mae. Iqbax arnavni haiq-awr arnavni khav-eu nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf haw ngae tiqjawr, khoer maeqhu paw Sanqpaq Yeqsur aqgeu jeq-eu garkawv maeqtaq-euq nga laer aernar, nawq-euq aqlaf baqdanae nawq-anr iqbax bimr nar deuvtsaev-awq laer, nawq-euq aqkuir baqdanae nawr iqbax yamr nar deuvtsaev-awq laer aertaq-euq jav-euq mae. Nar heugar yawzaq 47 heu-euq lafkhoer, nawq-euq myavnuiv baqdanae nawr iqbax yamr nar, nawq-euq myavnuiv kheufdov dzae-awq laer aqduimaf-anr maeqtaq-euq mae. Aqgeu jeq-eu garkawv uqdzan taq-awr nae aqduimaf-anr Sanqpaq Yeqsur maeqnaeq mawf nga laer aernar, iqbax-aq arnavni haiq-eu, iqbax-aq arnavni khav-eu nga laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqbax heu-aq yawnyir-eu garkawv pyeuf-eu maqngeur. Iqbax laer aernar, huiqdui dui-eu garkawv pyeuf-eu mae. Teumirnae, yawzaq 47 heu-euq lafkhoer, myavnuiv-euq baqdanae iqbax yamr-eu garkawv bofanr taq-euq Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Myavnuiv nae haw-awr nae iqbax mr-euq, myavnuiv mawrlar-eu jeq baqdanae sharnoeq-eu, nuima lafkhoer geufmawf-eu mrmawf-eu jeq hawr-eu, aqduimaf myavnuiv heu baqdanae aqduimaf aqkuir aqlaf mrdov lar-eu jeq khawfni jav mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif yawoer lafkhoer anr-eu sanqpaq Daqbir-euq garkawv-anr aqduimaf sharnoeq hawsher. Sanqpaq Daqbir-aq, aqyawf-euq myavnuiv baqdanae aqyawf iqbax yamr-euq mae. Aqjox-aer sanqpaq Daqbir iqbax mr-euq nga laer aernar, aqyawf-aq aqcawq-euq miqzaq tiq ghaq-anr aqyawf-euq myavnuiv nae haw-euq mae. Haw ngae tiqjawr, aqcawq-euq miqzaq heughaq-anr aqyawf geufmawf-eu mae. Aqbur khoerghaq naeq-aer, aqma khoerghaq naeq-aer aqyawf banq mawf-eu mae. Khoeruqtaf, aqbur khoerghaq-anr geufmawf-eu baqda mirnae, aqbur khoerghaq-euq khaqdzerzaq-anr khawfni lavsaef-eu mae. Aqjox-aer lavsaef-eu nga. Aqbur khoerghaq-euq khaqdzerzaq aqyawf-aq, sanqpaq Daqbir-euq yaer tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, guirdeuv-ir ngae tiqjawr aqcawq-euq maeqhu guirdeuv deuvluf gar bijawr ir-awq laer dawq bif-eu mae. Teubaqda nae aqbur khoerghaq-euq khaqdzerzaq khawf yashir-euq mae. Khoernar, aqbur heughaq sanqpaq Daqbir-euq miqzaq pyeuflar ngae tiqjawr, zaq aqli par ciq ngae tiqjawr, aqli khoerghaq khawfni daefle ngae tiqjawr, tiqpov taef-aer shir-eu mae. Khoernar, Daqbir aqyawf, sanqpaq Daqbir aqyawf nuima lafkhoer nuima cawv-eu noeqshaq-eu jeq aqyawf-euq daefzir lafkhoer ghawqmya jeq maqaer jircoer ni shaq-eu zanq-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, myavbir dov-eu jeq aqyawf-euq daefzir lafkhoer keuvle-eu mae. Aqgeu jeq baqdanae nga, aqyawf-euq myavnuiv baqdanae iqbax mr-euq baqda mirnae mae. Aqyawf-euq myavnuiv baqdanae iqbax yamr-euq baqda mirnae, aqyawf-euq daefzir lafkhoer iqbax ghawqmya jeq par javlar-awr, ghawqmya jeq par pyeufdov lar-euq mae. Teumirnae aqduimaf yawkhav khav-aer yanr-awq de. Aqduimaf aqjox-aer yawkhav khav-aer yayanr nga laer aernar, aqduimaf-euq myavnuiv nae iqbax maqya mrni yayanr mae. Aqduimaf-euq aqlaf nae iqbax maqya mrni yayanr mae. Aqduimaf-euq aqkuir baqdanae iqbax maqya mrni yayanr mae. Heudeuq taef-aer maqngeur, aqduimaf-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf iqbax maqya mrni yawkhav khav-aer yayanr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, iqbax-aq, uqshoe ba ardanq bae ngae aer-eu lof-aer, haiq duidui-awr khavdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf aqmuiq muiqnuir gha-eu jeq pyeuf-eu maqngeur-a. Yawr khav-eu jeq pyeuf-eu mae. Hawr-eu iqbax-aq, iqbax mr nar-aq, iqbax-euq arpoeq jav-eu mae. Iqbax-euq arpoeq heu-aq, mqmaq maqbyav zarzir shiqbuir lanma-anr aqdui tsawrhaqzaq yashaq ir-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf iqbax maqya mrni gharduq yawganr ganr-aer yaghae-eu mae. Khoeruqtaf, iqbax maqya mrni, tiqjeq maqngeur-a iqbax heu-aq laer heulof-aer maqya sharnoeq-a. Iqbax-aq yawr khav mae, ngar maqmr khmq-a, ngar maqjanr khmq-a laer nuima lafkhoer yanoeq taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer tiqjeq maqngeur-a teu-aq laer, uicuiv nav nae tiqjeq maqngeur-a, tiqjeq maqghae lar laer aqduimaf noeq taef-a. Iqbax mr-eu aer tiqjeq-aq uicuiv taef mae, tiqjeq maqngeur yar, cuiv cuiv taef-a, myavnuiv tiq haw haw taef-a, dawq tiqdawq ngaeqdov taef-a, nuinoeq tiqnoeq noeqdov taef-a, nuima lafkhoer nae tiqkhaer larkhaeq cuivcuiv-aq nav mrdov shardov laf-eu jeq pyeuf-eu taef mae. Tiqjeq maqngeur-a iqbax teu-aq, teu hmq-aq teunav nav-aer garkawv maqhuiq yar laer aqduimaf heulof-aer maqya noeq-a. Aqjeq baqda mirnae aernar, Jarlif lafkhoer haw ngae tiqjawr, ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer, tsawrhaq arbae guv, Aqdaq hawr nae Erbav, aqyawfnyaf khawfni arsiq tiqsiq-anr pyavdzaq-eu baqdanae iqbax mr-awr nae, iqnan mirtsaq khoertav shaq-eu zanq-eu jeq maqaer jircoer ni iqbax javlar taq-euq mae. Teubaqda nae iqbax laer aer-eu tiqjeq-aq, yawhuiq gar nae maqaer-a. Hirhir taef-aer yawzaq gar nae khawf, khavdui dui haiq duidui-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqbax-anr aqduimaf maqya nir ghaq yawkhav khav-aer yawganr ganr-aer yanr-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha iqbax maqya mrni, Miqyaer-or, cawba naeqlaf-awq laer yawkhav khav-aer Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-awq. Iqbax-aq yawr huiq-eu mae, yawr khav-eu mae, haiq duidui-eu jeq pyeuf-eu mae laer aqduimaf-euq nuima lafkhoer aqmyanluf noeqtaq-awr nae, iqbax laer aer-eu teu-aq, uicuiv taef mae, teunav nav-aer huiq-eu garkawv maqngeur-a laer aqduimaf maqshar noeq ni, iqbax laer aer-eu tiqjeq-aq yawr huiq mae laer aqduimaf nuima lafkhoer yawqjawr navluf noeqtaq nyani Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-awq. Khoeruqtaf, iqbax heu-aq haiq duidui-eu mae, khav duidui-eu mae laer aqduimaf noeqsiq lar nya ngae tiqjawr, Miqyaer-or laer ngar iqbax heu hmq-anr byae nyani, iqbax-anr byae-awr nae, iqbax-euq khoer-euq dawqpae maqle pae ni, maqmr ni, iqbax khoer-anr gar jawr jawr nyani gharduq, khoer naeq-aer ghawqmanr kaq-ir ni caevkaq nyani gharduq, cawba naeqlaf Miqyaer-or laer aqduimaf guiqlanq shar-awq. Aqduimaf-euq myavnuiv nae aqgeu jeq iqbax bimr nga laer myavnuiv nae iqbax maqya mrdov ni, Miqyaer-or cawba naeqlaf laer guiqlanq shar-awq. Aqduimaf-euq aqlaf aqkuir mawrdo nuima ghawrmawr dawqtawvluf iqbax maqya mrni Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-awq. Khoeruqtaf, aqduimaf iqbax mr-euq lawnar khawfni, aqduimaf iqbax jav lawnar khawfni, Miqyaer-or, ngaq-euq iqbax-anr ghawqshaq gaq-awr nae pyaeqnaeq laf-awq. Ngaq-euq iqbax-anr nawr ghawqshaq gaq-awr pyaeqnaeq laf-awq laer Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-awq. Khoeruqtaf, iqbax hmq-anr byae nya larni, iqbax hmq-anr aqmaq ya mrni gar jawr jawr nyani, buq-ir dzeur-ir nyani gharduq Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-awq. Heulof-aer shar-aq ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr guiqlanq huiqma laer aqyawf-anr bae aerkhof naeq kar-euq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqyawf aqduimaf-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Iqbax lafkhoer nae aqyawf darkawq lafyaq khoertav kamr shir-awr nae, aqduimaf-anr iqbax lafkhoer nae bibuq bi law-ir naeqlaf-euq mae. Iqbax lafkhoer nae aqduimaf-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqduimaf-anr zadaq paq-aer ghae-eu, aqduimaf-anr keuvle paq-aer ghae-eu jeq, shiqbuir lanma-anr maqya ga puq-ir ni gharduq, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqduimaf-anr bibuq bidzeur-ir naeqlaf-euq mae. Shiqbuir lanma hmq-aq, aqmyanluf dofluf-eu miqdzaq pyeuf-awr, aqmyanluf maqshir ler nya-eu luftanq daefluf jawrluf-eu khoer hmq-anr nae aqduimaf-anr bibuq bidzeur-ir naeqlaf-eu baqda mirnae, guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer, aqduimaf-euq nuima lafkhoer nae aqyawf-anr bae aernaeq kar-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax laer aer-eu tiqjeq-aq, yawnyir garkawv pyeuf-eu maqngeur-a. Yawhuiq-eu garkawv pyeuf-awr nae, yawhaiq yawkhav-eu garkawv pyeuf-eu mae laer, iqnan aryamq yawnymr nymr laer ghae-eu heu lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yagaq-awr ya narhaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nuisar-eu laqkhaq caer-eu jeq zaluf-ur.